Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Dimans le 26 Zilyet. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Pour anrezistre voter ki fer Grand Anse Praslin, zofisye eleksyon i ankor enn fwa demann dimoun ki pankor anrezistre pour al fer li avan ki dat final eleksyon i anonse. Minister Lanvironnman i dir i satisfe avek mazorite travay ki'n ganny fer pour protez lakot. SBC i konfirmen ki son transmisyon televizyon analog in aprezan arete. 15 papa dan distrik Mont Fleuri i ganny rekonnet pour devouman anver zot zanfan, fanmir e kominote. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Dernyen legzersis spesyal pour anrezistre voter in fer yer kot lekol Grand Anse Praslin pour zabitan dan sa rezyon. Parmi 240 voter ki sipoze vote pour premye fwa, zis lanmwatye ladan ki'n anrezistre ziska prezan. Zofisye lanrezistreman pe fer lapel avek bann zenn pour al fer zot devwar e al anrezistre, sirtou avan ki dat eleksyon i anonse ofisyelman. Praslin i annan li de distrik elektoral. Baie Sainte Anne i annan 3269 dimoun ki kalifye pour vote, e Grand Anse i annan 2610 dimoun lo lalis. Depi le 1er Zanvye sa lannen, rezis voter in ouver pour dimoun verifye e anrezistre zot non. Me ziska prezan, lo Praslin tousel, selman 500 dimoun ki'n partisip dan sa legzersis an personn. I osi annan servis SMS, kot dimoun ki deza lo lalis i kapab verifye zot non lo nimero 9600 avek zot nimero kart idantite. Depi Zanvye ziska Zen sa lannen, 14235 dimoun dan Sesel in verifye zot non atraver sa servis. I ankor annan en gran group dimoun ki pankor verifye oubyen anrezistre pour pran par dan eleksyon prezidansyel. Pandan de sanmdi konsekitiv, in annan legzersis lanrezistreman voter spesyal kot lekol Grand Anse Praslin. En legzersis ki zofisye lanrezistreman, Farida Esparon, i dir in deroul byen. Semenn pase mon ganny mwan zis en 33 dimoun. Me la ozordi mon ganny en pti pe pli bon turnout. An tou mon kapab ganny mwan en 46 dimoun. Semenn pase mon ti ganny nef first time voters. E la ozordi mon ganny mwan 10 first time voters. Me selman mon pa pe satisfe akoz nou annan plis first time voters ki sa lo Grand Anse. Ou annan en sif apepre? Nou apepre 240 first time voters, be out of 240, mon kapab dir forse zis en 120 ki'n vin anrezistre. E mwan mon pe konsey bann dimoun pour vin tyek zot non lo lalis voter, e apre bann zenn pour vin fer zot nouvo lanrezistreman. Vi ki nou biro la, mon pa pou operate ankor isi Grand Anse, mon pou operate Baie Sainte Anne, dan administrasyon distrik, ant 9 er a 3 er. Alor mon lans en lapel pour bann zenn vini, vin anrezistre, ki zot a kapab vote zour eleksyon. Menm si i annan fasilite pour verifye non par telefonn, Madanm Esparon i dir ki pli bon si dimoun i vin an personn. Mon ankouraz en dimoun pour li vin kot nou biro, vin tyek zot non lo lalis voter. Akoz ler nou tyek zot non an personn lo lalis voter, nou ganny zot kart idantite vizib avek nou la, mon kapab dekouver si i annan en problenm avek son sinyatir, oubyen son non, oubyen dat nesans. La nou fer en koreksyon. An se moman, dat provizwar pour eleksyon in anonse, me tre byento, dat final pou ganny anonse. E la, biro eleksyon pe rapel piblik ki ler sa dat i anonse, rezis voter pou fermen e i enportan ki dimoun i al verifye zot non lo lalis avan ki sa i arive. Minister Lanvironnman in dir ki i satisfe avek mazorite travay ki'n fer pour protez lakot. Enn bann travay mazer se pour reabilit lakot Beach Park Anse Royale. Sa semenn, en delegasyon sa minister e lezot partner ti al vizit bann proze ki minister in fer li menm e osi an kolaborasyon avek Lazans Transpor lo Later dan Sid-Es Mahé. Vizit Minis responsab pour Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Wallace Cosgrow, e son delegasyon ti plito konsantre dan distrik Anse Royale. Landrwa spesifik ti kot Beach Park, en landrwa ki ganny byen frekante. Ti annan serten travay ki'n ganny fer laba pour anpes lerozyon. Avek sanzman klima, nou war ki tousala in ganny afekte. Alors, en progranm ansanm avek lotorite distrik, ansanm avek MNA, nou ti diskite, en progranm in ganny fer pour nou kapab reabilit sa lakot antye ki la, sa bout la. Pour nou, se ase signifikan. Nou fini ganny kontrakter pour fer. Nou osi annan bann proze internally dan Anse Royale pour ede tir en pti pe delo ki sorti dan montanny e fer son flow desann en pe pli byen ver lanmer. Proze Bamboo Estate laba, parey ou realize, apepre 2 an pase ti annan gro flooding dan sa area. Deryer Sweetest Court osi, kot landrwa pa ti ase gran pour delo sorti, nou pe osi ouver landrwa. Proze ansanm nou avek SLTA. Dan Beach Park, Minis i dir ki proze i ekspekte konmanse a nenport moman, lefet ki zot in fini ganny kontrakter ki UCPS. Bann proze met baraz ros i enn ki Minister Lanvironnman in adopte pour ede protez lakot. Bann proze parey i non selman lo Mahé, me osi lo bann zil pros. Nou swete ki sa pa bezwen ganny fer lo tou nou bann lans. Nou sey sa ki nou apel bann soft engineering measures, en. Bokou fwa ou pou war nou pe sey plante, pe sey rod bann fason ki mannyer nou kapab reabilit sa landrwa. Me souvandfwa, serten landrwa i zis enposib e ou pa kapab avoid rock hammering. Par egzanp, lo lakot Praslin, serten lakot Anse Kerlan Praslin, vreman, vreman, vreman ganny afekte. Serten lakot Mahé kot nou osi nou bezwen met serten rock hammering. Me ki mannyer nou fer e ki mannyer nou reabilit li apre par deryer avek bann plan lakot ki enportan. So, pou annan serten landrwa ki nou pou bezwen fer bann hard engineering, rock hammering, miray, me selman nou sey as much as possible pou annan bann nature-based solutions, ou kapab met li koumsa. Avek letan ki kontinyelman sanze, bokou lenfrastriktir ki pros avek lakot pe ganny afekte avek gro laroul. Eski Minister pe revwar zot polisi? I annan sa ki nou apel en setback policy ki nou, kot divizyon, Climate Change Division, nou pe travay lo la, ki pou enpakte lo planning, lo bann future building otour lakot, en. Nou annan en setback policy ki tre byento nou pou anmenn devan gouvernman, devan kabinet pour aprouve. I annan serten landrwa ki petet pou nesesit ki nou set back ankor en pti pe plis, akoz nou pe war avek sanzman klimatik, avek lerozyon lakot, nou pe konmans ganny difikilte avek semen, avek lenfrastriktir piblik, e menm avek bann lenfrastriktir prive. So, nou pou annan nesesite pour nou revwar tou sa bann setback partou otour lakot. Apard vizit Beach Park, sa delegasyon ti osi vizit de lezot proze sa distrik, ki proze Bamboo Estate. Minis Cosgrow i dir ki i kapab terminen lafen Septanm. Sa i osi enkli pour Sweetest Court, kot laba kontrakter in fer en pon ki pou permet bokou plis delo sorti. Sa proze pou osi ede tir presyon delo ki mont lo bann laferm e menm bann lakaz. Nou krwar sa bann proze ki nou pe antreprann ansanm avek SLTA dan Anse Royale, i pou ed bokou, bokou pour tir delo dan plato Anse Royale. Minis Wallace Cosgrow i dir ki i satisfe avek mazorite travay ki'n terminen. La ki son sistenm transmisyon televizyon analog lo Mahé, Praslin ek La Digue in tennyen, SBC in konfirmen ki son sistenm televizyon nimerik pou reste free to air oubyen gratwit. Sa i fer ki manm piblik i osi kapab rod zot prop set-top box oubyen bann model televizyon ki sa sistenm decoder nimerik i deza enkorpore ladan. SBC pe osi kontinyen asiste bann dimoun ki pe ganny difikilte pour enstal zot set-top box. Depi konmansman transmisyon televizyon piblik dan pei an 1983, oubyen 37 an pase lepok RTS, sistenm analog i sa mwayen ki'n servi pour anmenn resepsyon televizyon dan bann lakour. En sistenm ki'n kontinyen avek transformasyon RTS pour vin SBC an 1992. Okour tou sa bann lannen, SBC in fer bokou mentenans lo sa sistenm e menm sanz serten lekipman kan i neseser. Me avek lansman son platform televizyon nimerik oubyen DTT 2 an pase, SBC ti anonse ki ler lemoman apropriye i arive, i pou dekomisyonn sistenm analog. En keksoz ki'n finalman arive. Sa bann lekipman ki'n an loperasyon pour plis ki 25 an, in ariv alafen zot lavi operasyonnel. E tou resaman, nou'n rankontre bokou ki'n kase. E i pa cost effective pour SBC pour repar sa bann lekipman. Since nou deza annan en lot platform ki nou'n bouz lo la, ki nou sistenm televizyon nimerik. SBC dir ki pour lemoman rezo DTT atraver Mahé, Praslin e La Digue in stabiliz en bon pe, konpare avek ler zot ti fek konmanse an 2018. En tim enzenyer avek teknolozi in travay preski dir en bon pe pour, ansanm avek sa kontrakter ki'n enplimant sa proze, pour nou kapab rektifye maksimonm problenm ki ti annan lo nou rezo DTT. Menm si nou rezo DTT i enn ki'n stabilize pour le moman, me nou ankor still annan en pe problenm avek. Sa i annan pour fer depi konsepsyon sa proze li menm, dan son planning, letan planning, kot in annan en pe issue avek bann frekans ki'n ganny allocate dan sa proze li menm. Avek lenplimantasyon DTT, SBC ti osi remark bann black spot, bann landrwa ki pa ti pe resevwar sinyal. Pour sa, i ti anonse ki pou entrodwir sa ki apel bann gap fillers, en proze ki SBC pou anvoye pour le moman pour rezon finansyel. Avan ki nou bouz dan sa step pour nou kapab regarde lo kote pour ranpli sa bann trou vid kot dimoun pa pe ganny kouvertir, nou bezwen regarde pour nou aranz sa problenm ek frekans ki dan rezo nou televizyon nimerik. Sa nou pe fer li an konzonksyon avek sa kontrakter ki'n enplimant sa proze. Akoz sa, i fer ki nou pa vreman kapab transmet nou sinyal pli o power. Sa i enn bann rezon ki nou pa anvi bouze avek sa gap fillers, akoz nou pa ankor kapab optimize sa network DTT li menm, parey i ete la. SBC ankor annan bann set-top box dan son stok. Bann lakour ki pa ankor ganny sa enn gratwit, i ankor kapab vin rod pour zot. Par kont, manm piblik i osi kapab aste zot prop set-top box free to air oubyen bann model televizyon ki sa sistenm decoder nimerik i deza enkorpore ladan. SBC pe osi kontinyen ofer servis kot lakour pour dimoun ki pe ganny difikilte avek lenstalasyon zot set-top box. Bokou bann problenm i pa ti relye avek set-top box oubyen resepsyon li menm. I dimoun ki zot menm pa ti kapab operate zot televizyon or zot remote. So, tousala nou'n ede pour endik zot en pe lo la. Pandan sa peryod letan li menm, apepre 550 lakaz koumsa, nou'n kapab al kot zot e rektifye zot problenm. E osi, nou ankor still pe fer sa servis menm apre ki nou'n bezwen redwir en pe e aret li osi pandan sa moman COVID-19. Me selman nou ankor still pe fer li avek bann prekosyon ki Minister Lasante i dir. SBC osi fer rapel manm piblik ki tou son bann channel i reste free to air. 15 papa dan distrik Mont Fleuri in ganny rekonnet pour devouman anver zot zanfan, fanmir e osi kominote. Zot ti ganny zot sertifika e osi kado dan en rankont yer apremidi kot ladministrasyon distrik Mont Fleuri. Sa aktivite in organize par travayer lazenes distrik Mont Fleuri pour onor bann papa ki zot in dekrir konman egzanpler, bann zonm ki zot dir i montre gran devosyon anver zot zanfan, anver zot fanmir e osi kominote. Mont Fleuri gran, actually, nou'n swazir bann papa ki donn tou dan distrik, ki nou war ki zot fer dan distrik, e mon ganny kolaborasyon avek ladministrasyon distrik, mon dir, Miss Jency Volcere, ki la pour siport mwan osi lo kote mon aktivite, e SNYC, ki'n donn mwan tou zot sipor zot osi, pour nou organiz sa aktivite. Ler nou pe koz sipor, ki kalite sipor sa bann papa pe donnen? Sipor, swa lo kote fanmir, swa lo distrik, swa kot lekol, swa kominoter. E ler nou annan dezas, e si nou annan keksoz ki arive dan distrik, swa lo kote nivo lekol, baze zot lo kote bann sipor ki zot donn nou. Swa lo kote bann travay ki zot konn fer, swa elektrisyen, swa PUC, swa lot, ki zot konn fer, si annan keksoz ki arive dan distrik, nou pou call zot e zot pare toultan, laport ouver pour donn nou sipor. I paret ki bann papa in byen akeyir sa linisyativ, lefet ki zot dir souvandfwa ou tann bann seremoni kot bann manman ki ganny rekonnet. Mon'n en pe soke mwan, mwan personnelman, akoz mon tann mon ganny envite pour vin lafet papa, mon dir en pe strange. Akoz toultan ou tann papa vin ede, papa vin travay, papa vin fer isi. Sa dir rekonnet papa, mon vreman apresye. Mon espere sa pti latitid i kontinyen konmsi. Pour tou le de kote, pa zis pour papa, pour manman osi, konmsi ki nou kontinyen donn en bon legzanp pour nou bann manrmay demen. Ou latitid dan lavi toulezour ki enportan, pa gete ki ou fer, ki ou pa fer, mwan, ki ou fer i vreman enportan. Ou donn legzanp pour manrmay ki pe vini demen. Anplis ou zanfan i lekol, ou menm montre en bon legzanp pour tou bann lezot zanfan an zeneral. Apre manman, ou kor, laplipar ki manrmay, mon krwar high flow koumsa. Mon kapab dir nou byen apresye ki distrik in fer. Pou konnen akoz vi ki ou war plizoumwen bann manman ki ganny plis lafet, mon kapab dir. Me selman nou byen apresye ki pou rekonnet bann papa e bann keksoz ki bann papa pe fer. Mon annan de zanfan, enn 10 an, apre enn i annan 10 mwan. Wi, premyerman, mon toultan la pour mon bann zanfan. Mon fer sir pe donn zot latansyon. Mon fer sir pe cater pour tou zot bann needs ki en zanfan i bezwen. Pa zis neseserman ki ou kapab dir ou pe donn larzan, me selman en zanfan i bezwen sa letan, latansyon, bokou latansyon, ou kapab dir, avek lanmour konman avek en papa. Sirtou mon annan de garson, so ou bezwen la konman en role model pour zot konnen ki mannyer zot grandi pour vin en zonm egzanpler dan lasosyete. Konmela, bokou zonm i vin papa. Me ki savedir sa? Byolozikman, i fasil fer en zanfan, me i kout bokou pour elve, protez e fer grandi. Ou tenir mon lanmen depi lanfans ziska la. Ou pa'n zanmen ale ler mon bezwen ou toultan. Seremoni ti osi enkli plizyer ladans, moman refleksyon e osi sanson. Madanm Dick i dir ki zot anvizaze kontinyen avek sa aktivite e pour bann manman osi. Mersi enfiniman. E nou dir felisitasyon sa bann papa. E nou reste dan distrik Mont Fleuri, kot se Bichente Labalene e Christy Rat ki ganyan pri Best Performer NAE Award pour lekol segonder sa distrik. Sa i en pri ki lafanmir Madanm Leka NAE i finanse pour ankouraz bann etidyan lekol segonder Mont Fleuri pour kontinyen pran zot letid o serye. Bichente Labalene, ki konmela i en etidyan lekol South, i Best Performer pour garson lannen pase pour pri NAE Award. Bichente, tre fyer, i dir ki son bi i pour vin en enzenyer. Pour sa lannen dernyen la, mon ti annan en extra class ek Sir Wong, i ti'n ofer extra class ek tou manrmay dan lekol, free pour chemistry ek physics. E osi, mon fer mon prop study lo mon menm, mon lir an plis, mon fer research mon menm. Lo kote bann fiy, i zenn Christy Rat, ki konmela i dan S5 e ki anvizaze vin en dokter, ki ganyan Best Performer pour sa pri NAE Award pour son performans lannen pase. Lannen pase, mon ti ganny menm award, me ek sa, mon ganny lanvi pour mon kontinyelman ganny plis. E pour sa, mon travay plis, e avek mon bann teachers ki ti toultan deryer mon, i pe pous mon pour mon fer pli byen ki mon ti deza fer par avan. E sa ki'n fer mon ganny sa pli bon o pwen ki mon abitye ganny dan lepase. Madanm Leka NAE i dir ki touzour en plezir pour donn sa pri bann etidyan konman en lankourazman pour pran zot ledikasyon a ker. Nou pe fer sa akoz mon de frer ek mon manman, nou ti pe rod en lokazyon oubyen award pour nou rekonnet nou bann zanfan ki fer byen dan letid. E sa se akoz mon papa, ki'n kit nou, i annan 12 an ozordi, ki ti believe firmly dan ledikasyon. I ti toultan dir nou pour dir ledikasyon i en lenvestisman pour lavi. E once ou ganny ou ledikasyon, personn pa pou kapab aras ou, ni tire avek ou, ni vole avek ou, reste avek ou toultan ziska ler ou mor. E i ti osi dir nou pour dir ledikasyon i pa zis ledikasyon akademik, me i en ledikasyon tou diran nou lavi. Lo son kote, direkter lekol segonder Mont Fleuri, Marc Arissol, in dir ki bann zes parey sa enn award i en motivasyon an plis pour bann etidyan ki fer zot pran zot ledikasyon pli serye. On this auspicious occasion, we get a chance to publicly celebrate our achievements through the sheer hard work and perseverance of both students as well as teachers who many times work behind the scene. Indeed, education is much more than what happens within the four walls of the classrooms. The school is very fortunate to have community members such as the Nair family who recognizes the same. Encouraging students is imperative, and today's award ceremony serves as a motivational drive for students to work harder in future which will eventually better their overall performances. Sa de zenn ti parmi plizyer lezot zenn lekol segonder Mont Fleuri ki'n ganny rekonpanse lo diferan nivo pour zot performans ek zot zefor lannen pase. E se la osi kot sa bilten i terminen. Lo mon kote, mon dir ou bonswar e mersi pour swiv sa bilten.